Lesson 4. How are you? How to ask how are you in Thai? สบายดีไหม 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 So, if you're a guy, you should ask สบายดีไหมครับ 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 And if you're a woman, you should ask สบายดีไหมคะ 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 The word ไหม it's just something to add at the end of a sentence to make a sentence a question. But most people would pronounce it as my. So you're more likely to hear สบายดีไหมครับ or สบายดีไหมคะ The word สบาย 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 means comfortable, and the word ดี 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 means good. Well, how to answer that? If you're good, you can say สบายดี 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 and then add the word ครับ or ค่ะ based on your gender, okay? But if you're not that good, not that bad, just so, you can say งั้นงั้น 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 But if you're not that good or not so good, you can say ไม่ค่อยดี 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 The word ไม่ ไม่ means no. And that's it for today. Thanks for watching my video. ขอบคุณที่รับชมค่ะ ลาก่อน ลาก่อน Bye